Oh my God! Fire! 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 Que se va a ir. Nada. Der er også en finsk taxa, hvor der er det er lige meget en spejder. The workers wanted to complete the job without additional equipment, but they couldn't pull it off. Oh, valiendo chetos. Pero sí le está diciendo a él que se moviera más para acá, ¿no?
było około 50 pasażerów i młody motorniczy. Są podejrzenia, że to zbyt duża prędkość mogła doprowadzić do groźnego wypadku. Ze wstępnych ustaleń wynika, że tramwaj jechał szybko, na zakręcie motorniczy nie opanował go tramwajów, ale również paraliż dla kierowców samochodów. Tramwaje jeździły objazdami, a kierowcy... These workers were digging without installing any supports and ended up paying for their mistake.